세제는 에코스토어인데 리필 할 거예요. 네. 어둡습니다. 무서워하지 마십시오. 들어가기나 됐다. 오케이. 가는 길에 가볍고 올 때는 조금 더 무겁죠. 이 집은 왜 딴 걸 집했냐면 채식 메뉴 있고요. 재사용 리필도 가능합니다. 이름은 테이스트 네이처입니다. 테이스트 네이처 안에 보시면 훌륭한 식이 많습니다. 맛있는 것도 많고, 근데 제일 마음에 드는 것은 제 사용하는 통 쓸 수도 있고요. 리필도 가능합니다. 자기 컨테이너 가지고 와서 마음대로 이것저것 다 할 수 있어요. 뉴질랜드에서는 역시 롤드 오트스 많이 퍼르지 때문에 롤드 오트스 많이 먹고요. 다양한 것을 꿀도 있고 육꿀 많아요. 올리브 오일까지 있고, 여기는 파스타, 씨 없는 거 없네. cream of tartar, cornstarch, tapioca, buckwheat, 그리고 콩 종류도 많고요. 여기서는 소금, quinoa, and sugar, all the way from Paraguay, fair trade, mung beans, millet, 건조된 과일, 또 다른 콩, 다른 씨, 어마어마 많습니다. 일단은 통 가지고 와서 친구분한테 부탁해야 돼요. 일단은 무게 얼마 나가는지 확인해야 됩니다. Thank you very much. 고맙습니다. 에코스토어 소명. 여기 그 리필 스테이션 바로 앞에 있는데 통이 좀 빼야 돼요. 혹시 흐를까봐. 차라면 안 흐르지만 통도 리필로 해서 잘 만든 통이요. 이 안에 있는 부분 빼면 구멍 커요. 똑. 시간 조금 걸리니까 인내심이 조금 있어야 돼요. 하나, 끝. 디시 리퀴드 있고요. How much these cost? Thank you. 못 찾네. 가루 같은 경우에 이것도 필요하고, 이렇게 하면 먹고 싶은데 맛있게 보여. 이 충전 하나는 다 필요 없어도 안 차도 상관없어요. 그냥 무게에 따라서 돈 내는 거기 때문에. 마지막 절차는 일단 무게 다시 재고 얼마 나오는지 계산해야죠. 채식 파이도 좀 샀고요. 플랫 화이트도 먹을 거예요. 29.51. So your views on that? Can you edit, or is it all one cut? Oh hell no! Oh, okay. Of course I can. Well, I can't, but the guys in Korea will. Okay. Okay. So thanks for making time. That's okay. Physical way of refilling. Concerns from a consumer perspective about that. For a lot, because since we've opened up the Eco Refill Centre, getting a new wave of people coming in who are wanting to use the service. It's probably part of your shopping experience, but for the newcomers, it is a little bit different. It does take them out of their comfort zone. It does require a little bit of a mindset change. It's a bit of a shift for them. People also need to require or have a certain level of patience because it's not instant, and so we do joke with a lot of the customers. It's a little bit of time to reflect, think about your day, meet your potential neighbour or a fellow shopper. It's a little bit of community and interaction experience for our customers, which is a bit different, but it can only be a positive thing. So. For sure. Yeah. Excellent. Bulk containers a way for recycling as well. Yes, to source suppliers who are proactively taking back their packaging or progressively advancing packaging technology and finding a better way. But it did come about with my concern of the amount of plastic that we were dumping in
into recycling from their products. It sort of sparked the conversation with EcoStore, where we're working on turning containers from the products to EcoStore to be remade into new containers. Everything's all in trial period at the moment, but to their credit, they're really making an effort to close that cycle of circular economy when it comes to their packaging. Brilliant. Okay. So thanks for making time. That's okay.